Kulumak lishabile silika kwa Jesucristo Ibaon San Juan. Lain lichabilah kakalenel karner, lichabilah kakalenel naskelis chuam sashkabae karner. Aut likyal tohbil, limagwa kakalenel utmukore da ebli karner, naknachal klakshok, nashkanabeb li karner utna elelik. Panak yal tohbil utmaga narakwi ebli karner. Hokanak lakshok nash sabweb ut nash chachayeb. Lain lichabilah kakalenel utmikebin nauru linkarner uteblikwe ni keshnauku. Holichukwabeh nashnauku utlain in nauru lichukwabeh. Utninkenin yuam sashkabae blikarner. Kwanke bakki halanchik inkarner limuko kwanke tasali koral ain. Ane bakki tento tin peresiepchak utterabish ya blinkush uthunchotake bakchik naktekwang. Uthunakakki lahkakaleom reem. Aan nishrat pili chukwabeh. Wanak nimkelin yuam renaktin kul pichik. Maalin na makokchikulin yuam. Lain panin kiokre. Panak hokan alag sa inchor. Kwang inkwangkil chishkashtesinkil lin yuam. Ut kwang inkwangkil chishkulpal pichik. Aanain lintaklankil shinkul rikin lin yukwa. Ratin likakwa